avsının bir harığı qırta qalgan. Izlep de tapmagandan uz yoğulgan. Bir iki gün ötüp gitgəs, bütün avsı buraya aşağan harıqdı tip haber algan. Bunu işitkəs avsı sikir asıllandı. Yırtqıstardın bu işine köydü, yandı. Harıqtın usul almay qalmamın tiplernolarlarga oşlayıcı haber kaldı. Kızganıp durayınım ödem gitti. Asıllan hem kaldırmam biri gitti. Harıqımdaki maşaha şul kişine talap kalam, beni tutup biri gitti. Avsını bile ormanda her bir kıyanı var. Бұл хабарды işitkәс таң қалдылар. Авсыны тизрәк Лиза итәйектеп, Мәгәш өсөн бер урынға йыйылдылар. Булды төлке секретарь, бүре рәис. Бут башлап рәис әйтте: "Был ниндәй эш? Авсының харыгын кем ашаны? Танмайса ошо ердә әйтү тиеш. Шул эш өсөн сакырдым мин бында һеҙҙе. Асылланһа, Авсы ҡырыр барыбыҙҙы. Кем ашаһа, шуны биреп ҡотолайыҡ. Тоғролоҡтан айырмағыҙ үҙегеҙҙе." Тәүҙә бүре ашаманым тине, танды. Өлкөрә тоғролоғон һөйләп алды. Бөтә йыртҡыс үҙҙәрен аҡланылар. Бер яҡ сиктә йыртҡыс түгел, уян ҡалды. Тине бүре: "Сиктә тороп яңғыҙ үҙең, бур кешенең күҙе төҫлө ике күҙең. Һарыҡты ашаған кеше һин түгелме? Әйтеп ҡал бында килеп әйтер һүҙең." "Ашаусы мин түгел," тип саҡ әйтә алды. Ул шикле кеше төҫлө яуап биргәс, бөтә йыртҡыс: "Ашаусы шул," тип ауаз һалды. Әйтә алманы, ашаған мин түгел тип. "Һарыҡты ашаған ҡусҡа ошо икән," тине бүре. "Килтерегеҙ бәйләргә еп." Шул сәғәт әллә ҡайҙан еп таптылар. Ҡуяндың муйынына таҡтылар. "Уҫаллығы язаһын тат, бына инде," тип Авсының ауыҙына оҙаттылар.